azab, sebab dia dah terlampau kena azab di dunia. Innama huwa jannatuki wa naruki. Suamimu ini bisa jadi surgamu, bisa jadi nerakamu. Lau kuntu amiran ahadan ala ayyasjuda ala ahadin. Seandainya boleh manusia sujud kepada manusia, kuperintahkan istri sujud pada suami. Tapi karena tak boleh bersujud pada suami. Seandainya boleh, kuperintahkan bersujud pada suami. Suami yang bagaimana? Jangan dipotong video ni. Potong balik ke rumah. Ni kata Ustaz Somad, ni kata Ustaz. Suami yang soleh, suami yang aiqaza ahlahu. Tengah malam dia ambil air. Aiqaza ahlahu, dia jagakan istrinya untuk sembahyang tahajud. Suami yang mengajarkan sembahyang. Wahai para suami, cuba ingat-ingat balik bila awak mengajarkan baca Quran kepada isteri, bila awak mengajak isteri. Kalau dapat suami macam ini, puan-puan, kalau dapat suami macam ini, peganglah dia, jangan kubur sebelum mati, sebab awak sudah mendapatkan surga. Nah, maka jangan berkata kasar. Yang selama ini kasar-kasar, lembutkan sikit. Kenapa? Karena nanti kalau dia sudah mati, barulah menyesal. Tak ada gunanya penyesalan selepas dia mati. Banyak saya menengok isteri-isteri menangis ketika suami meninggal, penyesalan, tak tahu ke mana risau hati dialamatkan. Setelah mati barulah lalu ditanya, kenapa awak menangis? Warisannya sikit. Waja'ala bainakum mawaddatahu wa rahmah. Allah menjadikan kalian berdua diikat dengan mawaddah. Mawaddah melihat physically, lebih tinggi, lebih putih, lebih handsome, lebih mancung. Warahmah, menutupi kekurangan. Selepas menikah, menutupi segala kekurangan. Mudah-mudahan semua dipertemukan jodoh dengan istri yang baik-baik, yang lembut-lembut, insyaAllah. Yang menyebut amin yang belum nikah saja. Ini anak dah 3, amin. Yang dah nikah pun sebut amin, tak apa juga untuk anak-anak dia, insyaAllah. Bagaimana menegur adik-beradik yang couple, pacaran? Ini malam ni bibarakati Maulidur Rasul, bibarakati solawat Nabi, bibarakati jamaah, bibarakati orang lebih 40 orang, lebih 400 orang, lebih 4000 orang. Ya Allah, kalau ada yang couple, ada yang pacaran, putuskanlah ya Allah. Putuskanlah ya Allah. Jadi putuslah. Sampailah hati Ustaz Somad mendoakan kami putus dari perbuatan maksiat, insya-Allah diganti Allah dengan yang baik-baik. Kalau lelaki dengan perempuan berhubungan tiada ikatan pernikahan, maka pikirannya walaupun tak berjumpa, pikirannya udah berbuat maksiat. Ustaz Somad kan dulu pernah muda juga, ya. Ustaz dulu belajar di Universitas 9, 2000, 2001, 2002, 4 tahun di Al-Azhar KRA, 2 tahun di Maghribi ambil master, 2004, 2006. Ustaz tak ada pacaran, Ustaz tak ada. Saya tidak ada pacaran semasa belajar di Kaherah, semasa belajar di Maghribi, tak ada. Sebab apa? Sebab tak dapat. Saya diselamatkan Allah Subhanahu wa taala. Adik-adik yang masih muda, yang masih belia, yang belajar, fokus saja belajar, jangan ada hubungan. Nanti insya-Allah selepas kalian lepas BA, lepas master, lepas bekerja, insya-Allah dipertemukan Allah dengan orang baik-baik. Sabarkan diri. Orang yang menyabarkan dirinya, insya-Allah Allah akan ganti kesabarannya itu dengan kebaikan-kebaikan. Apalagi kalian masih muda, handsome, putih, ganteng, cantik, elok. Apa yang dikhawatirkan? Saya saja yang hitam, yang kurus, yang tua ni masih banyak yang mau. Ustaz Somad ni macam mana dia tahu? Tengoklah komen-komen yang ada di Instagram.
saya baca juga satu-satu. Ustaz, jadikan aku yang kedua ya. Apalagi kalian yang muda-muda, fokus saja belajar. Belajar engineer, perubatan, politik, ekonomi. Selepas itu nanti insya-Allah kalian akan berjumpa. Jodoh kalian adalah cerminan kalian. Kalau kita bercermin, menengok diri kita di cermin, macam mana kita, begitulah jodoh kita. Maka insya-Allah kalau kalian baik, insya-Allah at-thayyibuna lit-thayyibat, dipertemukan Allah juga dengan yang baik-baik insya-Allah. Langkah rezeki pertemuan maut. Langkah rezeki pertemuan maut, itu kuasa Allah. Tak ada yang susah bagi Allah untuk mempertemukan kalian dengan orang yang baik-baik. Kalau tak percaya, tanyalah pakcik-pakcik, tanyalah datuk-datuk kita. Lain manusia, lain ceritanya. Lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain orang, lain ceritanya. Macam mana datuk dulu jumpa dengan datin? Macam mana pakcik dulu boleh jumpa dengan makcik? Macam-macam cerita mereka semua. Kalau engkau jatuh cinta, engkau jadi menikah, maka akan lahir anak-anak yang soleh dan solihah. Kalau engkau jatuh cinta, tak jadi menikah, maka akan lahir puisi-puisi dan syair-syair yang indah. Itulah. Saya mewakili teman saya. Dia ingin pergi ke Makkah, tapi dia tak Islam. Apakah boleh? Sebelum kita masuk Makkah, ada dua jalan. Yang satu for Muslim, yang satu non-Muslim. Yang satu ni, kita bila nak masuk dari Jeddah, ada checkpoint namanya Sumaisi. Sampai di situ dia cek tengok pasport kita. Jadi kalau tak Islam, ada jalan khas untuk yang tak Islam. Jadi kalau dia nak ke Makkah, dia mesti masuk Islam. Oh, itu kenapa orientalis dari Belanda dulu boleh masuk ke Makkah? 6 bulan dia di Makkah. Namanya Abdul Ghafur. Sebab dia masuk Islam. Dia buat nama dia Abdul Ghafur. 6 bulan dia masuk Makkah, belajar Islam. Lepas tu dia pergi ke Aceh. Dia adu domba orang Aceh, berkelahi orang di Aceh. Lepas tu dia murtad balik. Namanya Snok Horgrons. Jadi syarat untuk masuk ke kota Makkah adalah dengan masuk Islam. Adakah orang kafir termasuk sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Syarat untuk menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu saja. Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Itu saja saja. Jadi tak usah dipersusah, tak usah dipersulit, tak usah buat payah. Yassiru, mudahkan. La tu'assiru, jangan buat susah. Basyiru, berikan kabar gembira. La tunaffiru, jangan buat orang lari dari Islam. Ini kalian punya kawan di college, tempat belajar university. Dia nak masuk Islam. Aku nak masuk Islam macam mana? Masuk Islam tu sembahyang zuhur, sembahyang asar, sembahyang maghrib, sembahyang isyak, qabliyah, ba'diyah, duha. Tak jadilah masuk Islam. Masuk Islam itu mesti bersunat. Sunat tu dipotong pakai kapak. Tak jadilah masuk Islam. Ada orang nak masuk Islam, dia sebenarnya dah tertarik nak masuk Islam. Dia cari-cari kajian Islam di YouTube. Dia jumpa ustaz, elok betul ustaz ni, baik, Ustaz Abu Somad namanya. Lepas tu dia dengar dari luar masjid. Dia buka tingkap, dia dengar semua. Orang pertama yang berkhitan Nabi Ibrahim, umurnya 80, pakai kapak. Makanya saya dengan kawan-kawan berjamaah, namanya sunatron, register anak dan khitan pagi terus pakai. Jadi kita bagikan kemudahan-kemudahan. Apa syarat nak masuk Islam? Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Selepas itu dia belajar sembahyang. Payahlah belajar sembahyang. Rukun. Tak baca iftitah, tak baca ayat, asal baca Al-Fatihah. Al-Fatihah tak hafal 7 ayat. Baca ayat yang sepanjang 7 ayat. 7 ayat pun tak juga dapat. Bismillah ulang 7 kali.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Masuk Islam pagi, zuhur, asar, maghrib, isya. Mana dia hafaz Al-Fatihah? Tapi lepas sepekan, seminggu, sebulan, dia hafaz Al-Fatihah. Habis itu hafaz surah-surah yang lain. Jadi kita jangan buat susah orang yang nak masuk Islam. Udkhulu fisilmi kafah, masuk Islam secara kafah. Ayyadiyallahu bika rajulan wahidan, satu orang dapat hidayah kerana engkau, khairum min umurin na'am, lebih baik daripada seekor unta yang merah. Dalam riwayat lain, khairum minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Ustaz Abdul Somad tazkirah, ramai orang tapi dah Islam semua. Tapi ada satu orang pelajar dengan akhlaknya, dengan baiknya, satu orang dapat hidayah kerana dia, maka lebih baik daripada dunia beserta isinya. Mudah-mudahan yang belia-belia ini nanti istrinya mu'alaf semua, insyaAllah. Nih takut nih. Kalaulah saya belia muda macam kalian, handsome, oh cari yang cantik-cantik supaya masuk dia kepada Islam, bimbing dia kepada Islam. Ustaz sekarang kenapa? Saya dah tua dah. Ini yang berat-berat ni saya kasih ke kamu semua. InsyaAllah maka kita menjadi da'iyat ilallah, mengajak orang ke jalan Allah dengan 3 cara. Ud'u ila sabili rabbik, ajak orang ke jalan Allah. 1, bil hikmah, dengan kelembutan. Wal mau'izatil hasanah, dengan contoh yang baik-baik. Wajadilhum, diajak berdebat. Wajadilhum, berdebatlah. Billati hiya ahsan, dengan cara yang lembut. Tak boleh caci maki, tak boleh sumpah serapah, tak boleh hamun, tak boleh amuk dan lain sebagainya. Itulah kaji kita malam ini. Tadi kita mula pukul 8.30, sekarang dah 10 kurang suku, 10 kurang suku, lebih dari 60 minit. Padahal saya di mana-mana bagi tazkirah 60 minit. Ya, ini dah lebih dari 60 menit. Ini bibarakati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di akhir majlis mari kita sama berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan kita diberikan istiqamah iman dan Islam. Mudah-mudahan kita diakui sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat. Anak cucu kita hingga akhir hari kiamat tak ada yang murtad. Semuanya mati dalam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya muqallibal qulub, engkau yang membalikkan hati. Sabbit qulubana, kokohkan hati kami ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Allahumma a'inna, tolong kami ya Allah, ala zikr
Terima kasih Bapak. Terima kasih. Keluar itu, ramai orang tuh. Allah. Ramai masih di luar tuh. Belum keluar tuh. Sudah. Dia tidak dulu. Coba tengok. Aman. Okey. Oh, ditolong. Kena aman. Aman lah. Dia langsung balik. Belum. Belum. Saya duluan, boleh? Boleh. Duluan. Saya duluan. Nanti susah ke mobil. Saya duluan ke mobil. Saya duluan ke mobil. Oh. Ini ada makan lagi. Oke. Tim video bisa. Oke. Insyaallah. Terima kasih. Masih ada 4.000 yang nonton ya TikTok Ustaz. Saya sudah pengajian kita malam ini. Kita lanjut lagi besok insyaAllah. Kita masih di Brunei. Dan malam besok ada kajian lagi insyaAllah. Pagi besok di Unisa, Universitas apa namanya? Saya sudah mau jalan. Ya. Nonton guru dia. Ini. Sini nanti ya. Ke belakang. Oh. Masya Allah, begini suasana kajian di Brunei Darussalam. Sebuah jemaah balik dan Ustadz di jalan tidak dikerumuni.